Por favor, se va dirigido al partido de exhibición. Linda, Nacional de Perú, ingeniero general Víctor Luna, Ciudad de Taireo, director ejecutivo de Tecnología de Información y Comunicaciones de la Policía Nacional de Perú, y el señor general Ejército Peruano, Julio Ángel Tamarín, inspector de la Segunda División del Ejército Peruano.